čư̆ Hrê Dua anai. Čư̆ Krai anai, anai, ta ƀuh čư̆ Hrê Dua anai. Kơ jơ̆ng. Dua ngŏ antai kơna, dua ngŏ anai. Ayŏng adơi ta pơgleng ta čar Thái anai, ta ƀuh anai čư̆ Hrê Dua anai, Krai anai. Anai meh, kơsơi soh anai. Prŏng čă kơsơi să čă. Ia đĭ đang anai dŏ. Ia anai. Ta anai, čă, anai blơi ñăm. Ñu tơt kơ ia, blơi rơjang. Ba yua hui. Čă prŏng anai. Čă anai anai. Anai, ayŏng adơi ta ƀuh čă. Ak čă se. Čă biă gơ̆. Anai čă yơh. Čă Hrê Dua yơh. Dŏ anai ayŏng adơi ta. Hrê năm, čă hrê rơma. Glĕ sang yơh, glĕ sang yơh. Amăng plei, amăng plei anŭ yơh. Anai dŏ ƀơi u anai hiam ak biă ƀơi u anai. Dih, dih sang anai dih. Grŏk jăk sang anai. Sang. Sang mă đăn sang. Dih sang anai. Kruh yơh, kruh sang yơh. Ngŏ yơh. Ñăm anai. Djŏp čư̆ anai. Čư̆ Hrê Dua anai, đeh anai sang sa anai. Prŏng anai. Dua. Čư̆ jơ̆ng yơh, Hrê Dua dih anai. Jơ̆ng tai kơna. Truh yơh. Pah hui. Anai yơh. Anai grơ̆n anai yơh. Passengers alighting here, please stand by at the exit. 고객님, please mind the gap between the boat and the pier. Tơ anai. Truh yơh. Ha. Pah hui. Tơ anai yơh. Ih, kơ anai yơh.